Deirel Arsi a rak ngaitu nan zatein cibai. Tuiṭum ih thuanthu kan ngaikhawm dingmi cu apple kung le hmuan neitu pa, asilole hmuan tuahtu pa timi a si ding. Himi thuanthu ihsin kan nunnak ah kan zir theimi thu a um ruangah a cem tiang rak ngai dingah ka lo sawm hai. Khuahlan lai ah khawte pakhat ah hmuan kau zet a neimi mi pakhat a rak um. Amah hi mi teima zet, hnaṭuan zuam zet a si. Cuih a hmuan ahcun thingthei kung a phunphun a cing. Cumi lakah apple kung le pangpar mawi taktak tla an si. Cule a thingthei rah lakah apple kung hi a duh cuang hleice. Cuih apple kung kiangah cun a nauhak lai caan tam zet cu a hmang ih nuam zetin an um ih cuticun caan an hmang tlang ṭheu a si. Cule hi apple kung hin a ṭhat lai le a no lai ah rah a rah ih hmuan neitu pa ih hrangah khopkham zetin rah a suah ringring. Cuticun hmuan neitu pa cu a lung a awi ih a di a riam thei zet. Asinain kum le caan a hung liam vivo ih cuih apple kung khal cu a tar deuhdeuh ih rah a rah thei nawn lo tiangin a hung um. Cuti thil a hung can tikah hmuan neitu pa cun cuih apple kung ihsin a rah lawh ding a hmuh nawn lo tikah thuthluknak a tuah. Hmuan neitu pa cun, "Hi apple kung hi a tar zo ih rah le a rah thei nawn lo ruangah zianghman ṭangkainak a nei nawn lo. Curuangah ka hau thlu ding ih innsungsang thilri, tohkham, bizu le cabuai pawl tuahnak ah ka hmang ding," tiah a ti. Hmuan neitu pa hin cuih apple kung tum zet le tar zet cu tuamhlawm ṭhat ih rah suah leh thei ding ih enkawl duhnak a nei lo. Ziangahtile a nauhak lai caan ih nuam zet ih cuih apple kung thawi caan an hman tlangmi pawl a kung parah a kai in le a rah pawl ei ih a um lai caan hmuahhmuah a hngilh ih amai hmakhua lawng a ruat. Asinain tu ahcun cuih apple kung cu rannung phunphun ih umnak inn ah a cang. Cuih rannung pawl cu thiahlei, sunṭam, vate phunphun le sihte tivek pawl an si. Asinain hmuan neitu pa cun thuthluknak a tuah zo bangin hreitlung a la ih cuih apple kung cu hau thluk a tum. Cumi cu apple kung parih a ummi vate le thiahlei pawl in an hmuh tikah zamrang tein an ṭum ih hmuan neitu pa ih hnenah cun nasa takin cuih thingkung cu a hau lo dingin an dil ciamco. "Hi kan inn hi in hausak hram hlah aw. Na nauhak lai caan ih a rah na rak tlan ih nuam tak ih caan nan hman tlang lai kha vun ruat sal aw. Hi kan inn in hausak cun umnak ding kan nei nawn zik lo. Khui hmanah fehnak ding kan nei lo," tiah an ti. Asinain hmuan neitu pa cun an thu cu ngai duh loin a kut a hawi ih hau a tum thotho. Cutikah thiahlei in ṭap phah in, "Ka inn le ka faate pawl in siatsuahsak hram hlah aw," tiah a ti. Cuvek thotho in vate pawl khal in, "Kan bu le kan faate pawl in siatsuahsak hram hlah aw," tiah ṭap phah in an dil ve. Asinain a hau thotho. Cuih ruangah rannung pawl cun, "Ziangvek a si khal le, kan inn kan hum tengteng a ṭul a si," an ti. Hmuan neitu pa ih hnenah cun, "Hau aw hlah la, cule lo hna na ṭuan sungah na naute kan rak lo umsak ding ih zaihla mawi thawn kan awi ding a si. Kan hlasak dingmi pawl cu nang khal in mawi na ti zet ding. Na hrangah nin um an si lo ding ih an lo hnem zet ding a si," tiah an ti. Asinain an dilnak pawl cu hnawlsak in a um ih hnaset a tun men. Cuticun a thil hau cu a cawl duh cuang lo. Cuti ih a hau rero tikah rin lopi in cuih thingkuah ahcun khuaibu a tizu thawi a khatmi a tong duk dih. A kutzung in cuih khuai tizu cu a vun tawk ih a tep. Cule a dang ahcun thlum ruahraw in a lut. Cuvete cun a lung a fim puppi ih a nauhak lai caan pawl kha a vun mang sal. Cuih hleiah khuai tizu cu thaw a ti tuk ih ei peh vivo a duh. Cuih khuai tizu cun a nunnak ah lungawinak tiang a thlen phah ih, hnisiam si tein, "Hivek thil thaw ka ei dah keel lo," tiah a ti. Cuticun a thinlung a thleng sal ih cuih thingkung hau ding cu a ṭhulh sal. Cule khuai in a hnenah, "Hmailam caan khalah ka tizu ka lo pe ringring ding," a ti. Cule thiahlei khal in, "Mipe ka neihmi ka lo hlawm ve ding," tiah a ti. Vate khal in, "Na hrangah hla mawimawi ka lo sahsak ringring ding," tiah a ti. Hmuan neitu pa cun a thil tuahmi ṭhat lo zia a theisuak ih, hi thingkung hi rah suah lo le ṭangkai lo a si lo zia hmusuak in le sersiammi thilnung pawl hrangah inn nuam zet le nuam tak ih an tlanlennak a si ti kha a theisuak. Cuih ruangah a hreitlung cu hlapi ah a hlon ih rannung pawl hnenah cun, "Tuihsun ah hin nan hnenah thu ka lo tiam a si. Hi thingkung hi ziangtik hmanah ka hau dah lo ding. Thil sual tak ka rak tuah pang a si. Nuam zet le hnangam tein um uh," tiah thu a tiam. Cutikah rannung pawl cun khuai hnenah an feh ih lungawi thu an sim ciamco. "Nangmah in in runsuak rori a si. Tu ahcun inn nei lo ih kan um a ṭul nawn zik lo," an ti ih nuam zet le hnangam tein cui apple kung ahcun caan an hmang lanta. Hi thuanthu ihsin kan zir theimi cu kan ṭul kan sam lai, bom kan ṭul laitak ih in bawmtu pawl parah hin thinlung sia pu in le ziang siar lo ih um ding kan si lo. Kan sumdawnnak ah maw, thil pakhatkhat kan tuahnak ah kan hung hlawhtling tla a si men thei. Cuih tikcu ah a hlan ih in rak bawmtu le kan ṭulmi in rak petu, tui dinhmun ah kan hrangah a ṭangkai nawn lo vek ih lang pawl parah hin in rak duhdawtnak vek thinlung kha an parah pu ve ding kan si. Cule kanmai hrang ih ṭhahnem lo ih kan ruahmi thil pawl hi nautat lo in midang hrangah thil ṭangkai zet an si thei a si ti kha kan theih ringring ding hi a thupi. Apple kung tar zet cu a neitu pai hrangah cun ṭangkai lo vek ah a cang nain vate, thiahlei le khuai pawl hrangah cun inn nuam zet a si ve thung a si. Awle, Deirel RC a rak ngaitu nan zate parah lungawinak tampi ka nei. Hmailam ah thuanthu ṭha ṭha na ngai theinak dingah like, share le follow nak thawn in rak bawm dingah ka lo sawm bet duh fawn.